Kanchanpur o kwrak naimwthang naikrini bisingtwi EVM twiwi polling center o lam rwbaikha. Khwna April 10 ni salmari TTAADC general election. Kanchanpur ni bwkhaksteo ADC chongmani no kitingwi haphangni bwkhaktwi joto khlaithai khlai paibaikha. Khwna April 10 ni salmari TTAADC ni nangkukmani general election. Chongmani no kitingwi kwkrwk tei tong kwchangni bisingtwi painani bagwi 7 number Damsara Jompui tei 3 number Dasda Kanchanpur center ni returning officer Ashish Biswas nangkukmani joto khlaithaino khlai paibaikha. Chasalo Kanchanpur Remchuni rwngnok thwng nokholao kwrak naimwthang naikrini bisingtwi EVM machine twi jani jani sogwithai thaio lam rwbaikha vote kormirok. Haphangni bwkhaktwi kwrak naimwthang naikrini rwjakha. Khursathai kwlaio 7 number Damsara Jompuijala tei 3 number Dasda Kanchanpur o jotoi 103 polling center eba station tongo tei o kwnwi center o jotoi voter wngkha 85,933. Khwna phungni damsini simino vote namung chengwi rwjaknai. O vote namungno kitingwi amchai kitingwino tong kwchang tei naimwthang kwkrwk rwjagwi tongkha. কাঞ্চনপুরে 1 দামছড়া জম্পুই এসটি এবং 3 দশদা কাঞ্চনপুরে টোটাল 103টা পোলিং স্টেশন আছে। আমাদের সকাল 8টা থেকেই পোলিং পার্টি আসছেন, এখন অবধি বেলা 1টা বাজে। আমাদের প্রায় 90% polling team already তাদের পোলিং স্টেশনে গিয়ে পৌঁছে গেছে, আর কিছু পোলিং পার্টি এখনও রাস্তায় আছে। এবং আমাদের শান্তিপূর্ণভাবে এই যে ডিসপার্সাল হচ্ছে, প্রত্যেকটা পোলিং পার্টির সঙ্গে আমরা পাঁচজন করে টিএসআর দিচ্ছি এবং যাবতীয় যা যা সরঞ্জাম লাগে, ভোটের সরঞ্জাম, লজিস্টিক সাপোর্ট, যেমন প্রত্যেকটা পোলিং পার্টির সঙ্গে আমরা চারটা করে 20 লিটারের ওয়াটার জার দিয়ে দিচ্ছি এবং পোলিং স্টেশনে পৌঁছার পর ওনাদের যা যা এএমএফ দরকার, মিনিমাম ফ্যাসিলিটি, আমরা সব কিছুই ওনাদেরকে দিয়ে দিচ্ছি। আর যে সার্বিক পরিবেশের কথা বলছেন, কাঞ্চনপুর সাব ডিভিশনে যে দুটো কনস্টিটিউয়েন্সিতে ভোট হতে যাচ্ছে, এখন অবধি যা পরিস্থিতি সেটা খুবই ভালো এবং শান্তিপূর্ণভাবেই আমাদের যে প্রক্রিয়াটা এখন অবধি সম্পন্ন হয়েছে। আমাদের সিকিউরিটি অ্যারেঞ্জমেন্ট খুব ভালো আছে। আমাদের এসডিপিও সাহেব এই বিষয়টাকে খুব তীক্ষ্ণ নজর রাখছেন এবং sufficient police force আমাদের হাতে রয়েছে এবং এখন অবধি এরকম ঘটনা ঘটার মতো কোনো পরিবেশ বাইরে নেই। এরকম পরিবেশ আছে বলে আমার কাছে খবর নেই। খুব শান্তিপূর্ণভাবে ভোট প্রক্রিয়া শেষ হবে বলে আমার সেটা আশা। Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrohar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phal nokbai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phal noknino rignai risa wholesale o twlangwi baniya bo khlai mannai. Haikhe lerwi ta tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552/8258919171/8119938548.